Audio Jungle. Audio Jungle. Waz asé, video asé, baikta baikta video tuli diye. E video mone hoó zasé, ei ekkán gorí lokko goillám de, añárar zasé, ARSAr zasé, sodosso ókkole zasé, ba hámla goijjé de, ze ziníc ún hámla goijjé, hámla híinore zasé, baikta uggwá video mone zasé, ei dahá gil de fúnilam. Hiyar baad zasé Arakan Rohingya Salvation Armyr sodosso ókkole ziín fire gorér, ar zasé ki na hoó, íinor fúañre fúañre ar uggwá zibá niki alada gorí uggwá awaz aiyér de, gulir cóbdo aiyér de, Bormar zalem sorkaror gulir cóbdo. Yián e ziníccán mor báiyain ókkol cóñço boro hotá noó, yián onora zasé e híkka follow goró ne, hotá yiánoré follow goró. E ostoro híin turamura Bormar hór zalem ókkolor ostoro híin ki cóñço óibo né mor báiyain ókkol? Beci dhoóñr dhoóñr ostoro no óibo né mor báiyain ókkol? Ze abas ór. Ei zagar modé Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahid báiyain din ar nojuwan youth ókkole e sinare laga diyóre zasé ostoro fire gorér. Na tará saádde janor honó hefazot, na tará saádde hánar honó hefazot, ba basonor honó hefazot. Honókkan forba no gorí sirif leú zilla Allah subhanahu wa taala, Allar zasé razi goríbolla, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor zasé bastobayon goríbolla, Allar dinor zasé kayem goríbolla buli, Islam dormor zasé kayem goríbolla buli, fura Arakan Rohingya, Arakanor zedún zasé, nojuwan óite ba murubbi óite ba maa boináin óite, zedún manúic zasé cóhid ói giyé, dec yíanor modé rokto dháille, zedún zasé ei zasé ARSAr zasé nojuwan ókkole zasé cóhid ói, iín beggúnor rokto dháille hísabe Arakanor zobinottú honó halotor modé Arakan Rohingya Salvation Army cúribar nái mor báiyain ókkol. Yíanor modé añí aziya zasé fura zatire, fura Rohingya zatire zasé añí yían hoibálla sai. Añí ar de one zasé esir hába háiyore zasé bidecót fori roiyí, fuaidda fuaidda bála bála háir. Allar niyamot, Allaye hábar, añárar beca beci hábar, Allar cúkuriya. Lekin mor báiyain ókkol, ze fuainnún andár modé zasé, Borma zalem sorkaror gulir muúntu sina lagai diyóre tíyai eré guli gorér, ostoro fire gorér. E fuainnúnor hána ki? Fukor faára zollún, híyar baade zasé sórar zedún, añára ki hoitám de Rohingya zubanor modé semmat hoitám de né, hé, fuya mas, fuya mas, sorry, fuya mas, e fuya mas, e fuana mas, edin ekkán zagat dekílam de beca beci dilor modé zasé ocánti laiggé, sokóttu beca beci faní aiccé uggwá. Ekkán fotór modé dekílam de zasé fuana masóre siri siri óre zasé, ba zasé háiballa buli óre zasé toiyar gorédde. Éilla ekkán zasé ei fustar dekílam. Beci hoite beci afsús laiggé mor báiyain ókkol, beci añára nizere nize fura kuailla ókkol. Ítara zagar modé añára zai no fari. Allah añárar báiyaindóre, añárar nojuwan ókkolóre, añárar mujahid hozarat ókkolóre Allah tor zendilla cókticali niyamot asé, Allah niyamot taráre bokcíc gor Allah. Allah ye zasé añárar nojuwan ókkolóre hefazot goríbou. Añárar nojuwan ókkolór gílaful zasé Allah ye zasé muúntu túliyóre aníbou duniyabir muúntu. Ar dusra paáçor zasé añí kessú hotá hoiyúm. Ziín zasé ducmon ókkol asó, ziín zasé nomurotor zasé, e zasé situation or uore solótte ziín niki Ruáingar namot diyóre zasé, añárar lidar báiyain buli hoiyóre, lidar buli hoiyóre foriso dódde. Onorar zasé beca beci zasé aziya zasé akul abedon goríyóre zasé kessú hotá zasé onorare muúntu pec goríyum. Hon hotá gán buli hoilé, héndilla añárar Mastor Thungin sáb, híndilla añárar mastor Nur Islam sáb, híndilla añárar mastor zasé Yunus sáb, híndilla zasé, aró zasé añárar mastor, zibá niki mastor Neselen, híndilla añárar zasé zedún oinno oinno zasé dolor zedún niki organization ókkolor zasé neta kormi ókkol asó, fottí uggwá onorar zasé murubbi ókkolor zasé public hísabe zasé dawot dir. Onora 9 October lóti yó kiyal goró, aziya zasé 2022, 22 etaran somor modé gom uggwá foisá ola maincé gúm zali zasé, 5 bosór zasé, ki na hoó, itihásor zasé, gúmor modé zasé itihás foribó, tará uggwá sorkaror ze razagiri goré, tará uggwá gúmor modé uddúa ki goré, siyasi goré, politics goré, dec keéngori basaiyum, decor maincór keéngori unnoyon goijjum, maincór oi zasé oinno oinno decor muúntu keéngori matá uzu gorí tíyai kiyum, endilla hodún zasé nizere nize zasé kolfona goré. Aziya hén thaim yíanor modé añárar fura Rohingya zati koumoré e Bormar zalem sorkar zasé nirhom bafe zulum goijjé, maa boinaindóre rep goijjé, hár kisimor zasé torture ókkol goijjé dé ei Bormar zalem sorkare. Mor báiyain, mor murubbi ókkol, mor lidar ókkol, ki goijjé aijja 5 bosóror modé honó ICC honó onorar bisar gorí faijjé né? UN Security Council e honó onorar bisar gorí faijjé né? ICC honó onorar bisar gorí faijjé né? Añí gurufór president zibá niki Mastor Thungin sáb, one nize single zasé ki na hoó, ze moddimagán zasé goijjó, Arjentinar modé ze mamalagan goijjó, mamala híyanor fol de aijjó foijjonto tuñí honó notija bair gorí no faro. Tóile mor bái ókkol, mor lidar ókkol, onorar siyasi, onorar politics, honó din zasé ki na hoó, bála nozor modé no aibó, bála hamor modé no aibó, zetukkún niki tuñí ar de añí zasé unity modé ai no fari, ettefakor modé ai no fari, ek platform modé zehón ai no fari, totukkún foijjonto zasé añára duk faiyum, zulum háiyum, mori zaiyum goi. Tuñí hoódde ki añí no morir, añí bála decot así, añí dóni decot así, añí no morir, moille tuáñra morogói. Yián zodi dilor bútore zodi anor dóile honó din tuáñr bútore musolman asé de, musolman, añí musolman, hín gore tuñí nize hoileyó, kintu tuáñr bútore musolmanor hakikot no táibo. Allah kiyamotor maçor modé tuáñre than dibo de, ettór modé tuñí ek kodom fissé mari no fariba, mumikká mari no fariba. Tuáñr sóittor, tuáñr zasé sókat de, háte nake hár kisimor zasé jiníce zasé tuáñr sákki foman dibo mor lidar ókkol. Tóile mootor yadgiri goró mor báiyain ókkol. Añárar DG sáb, Doktor Wakaruddin sáb, Allah zonnot nosib gorouk, bálai gorouk, burai gorouk, Allah ye dekké. E manúic duniyaittú bidai ói giyé. Aró zedún lidar ókkol asó, onorá ittún eddin hámaka zasé mootor fiyala fiyé zagói uçbó mor bazi ókkol. Tóile onorá e baiththá somoi yiánor modé onorár hókkore zasé zahér goró. Allah, Allah Rosulor torikare zasé onorá bastobayon goró. Musolman buli hoile musolmanor zasé hákikotor zasé bastobayon goró. Musolman duniyabir zasé zedún kuffar ókkol, ducmon ókkol, Yohudi Nasara ókkol asé, hínor muúntu honódin matá noto gorí zaibo de hé musolman ói no fare. Musolman sob somoi uore, uore táibo. Allah subhanahu wa taala añár lidar ókkolore zasé, ar zedún niki sommanito lidar ókkol, hár kisimor organizationor murubbi ókkol, híndilla yari yuri te híndilla jaliyotor zedún JRC-r óite, jaliyotor zedún murubbi ókkol asó, onorá óite beggúnore Allah ye zasé hefazot gorouk. Ei nizor koumor millotor uore ham goríbolla Allah toufik douk. nizor dec Arkanor zobinore zasé, sóiyi dinor uore buzíyore, sóiyi hákikotor uore buzíyore, nizor wotonore zasé ferot loibálla, beggúnor dilor modde Allaye zasé rahámot foida gorouk. Añí eddúr mor boktobbo céc gorír. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arkan Rohingya zindabad, Arkan Rohingya zindabad, ARSA zindabad, ARSA zindabad.